Rơkâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta mŭt rai amăng anih jơnum kơkuh pơpŭ sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai, ƀing ta sŭ anih anŏk ƀing ta, ta dŏ hiam, laih ta čơdơ̆ng mŭt nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai mơguah anai. Blung hlâo jing kơ kơkuh bơni hơơč kơ Ơi Adai, jing Yang kơ abih bang yang, Pô hmâo tơlơi dưi kơ abih bang, Pô hrih pơjing rai adai lŏn tơnah, laih anŭn wơ̆t kơ ană mơnuih mơnam ƀing ta. Pô wai lăng, dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta, Pô pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ rĭm čô ƀing ta amăng sa hrơi kơm anai. Lăp ƀing ta pŭ, lăp ƀing ta bơni kơ Ñu biă mă. Laih anŭn kơkuh kơ ding kơna kơ yang, tơ̆ng laĭ pô djru bruă sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, jing kơ Ama Kli An, jing guah anai, jing kơ ñu djru boh pơhiăp Ơi Adai guah anai. Laih dơ̆ng, kơkuh kơ ƀing djru bruă tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Laih anŭn kơkuh kơ tha sang yang amăng klâo boh plơi, Breng sa, Breng dua, Breng klâo ƀing ta. Laih dơ̆ng kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ amăng klâo boh plơi ƀing ta tơkai mơ̆n. Mơguah anai ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ăt kar kaĭ mơ̆n mơguah anai ƀing ta či hơdơr glaĭ hrơi kơ čơđai tơlơi phrâo hiam mơguah anai. Anŭn jing ƀing ta či mŭt nao hơdră, ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô adoh, ta adoh mrô 13. Ta adoh jơlan sa, jơlan dua, ta pơdơi. Laih dơ̆ng ta adoh, ta gŭ dơ̆ng, ta adoh tŏ tui jơlan klâo, jơlan pă. Ăt ƀing ta tơdơ̆ng mơ̆n ta đŏk kơ phung ƀing djru đaŏ, jing pơklă kơ tơlơi đaŏ ƀing ta. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat, arăng ƀơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt, rơkâo kơ ding kơna Ama Kli An iâu laĭ. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai pơgop kơ amăng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Ih yơh Pô atăt gai wai lăng tơlơi hơdip ta rĭm čô gơmơi rĭm hrơi rĭm mlam. Ơ Ama, tơlơi khăp tơlơi pap Ih prŏng prin biă mă yơh. Mông anai gơmơi nao pơ anăp Ih, kiăng pơƀut glaĭ boh jơnum kơkuh pơpŭ, adoh bơni hơơč anăn rơgoh hiam Ih Ama. Rơkâo Ih mă bruă pran jua abih bang rĭm čô gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng pô atăt dră Ama Khanh, dôm ñu hmâo čih pioh tơm dă laih amăng hră ar anai. Rơkâo mơ̆n čông atăt ñu Ama, tơl ñu rŏk sa tơl abih, kiăng ngă hing ang anăn Ih. Rơkâo dŏ mơ̆n abih bang ƀing rĭm čô gơmơi dơ̆ng. Tơlơi pơmĭn akŏ glô rĭm čô gơmơi. Gơmơi nao pơ anăp Ih, kiăng pran jua tơlơi pơmĭn Ih, tơlơi pơmĭn gơmơi dŏ jĕ jăm Ih Ama. Anăm ngă hrup Israel đưm ôh, Ih laĭ, bah ñu đôč, nao pơ anăp pran jua ataih Ama. Tơdah hlơi amăng rĭm čô gơmơi ră anai tui anŭn, rơkâo Ih ƀuah pơkra pơtam. Mông anai dŏ hrŏm hơbĭt tơpul prăp met laih tơlơi adoh bơni Ih. Kiăng ñu adoh abih pran jua ư ang anăn Ih. Ăt pĕ gong bruă kơ mơ̆n Ama. Kiăng abih bang bruă gơmơi ngă mơguah anai, pơjơnum mơguah anai, ăt rơ̆ pơdưh pran jua rĭm čô gơmơi, kiăng đĭ mai hơ̆k mơak amăng pran jua, yua hmâo sa čô Ama pô khăp pap rĭm čô gơmơi, gơmơi nao kơkuh pơpŭ hăng tơlơi sĭt Ama ah. Ăt kơ mơ̆n gơmơi thâo mơ̆n ayăt gơmơi Ama. Jing yang sat anŭn pơrŭng rĭm čô gơmơi phara phara. Rơkâo mơ̆n pha pran tang kơ rĭm čô gơmơi, kiăng pran jua gơmơi, drơi jăn gơmơi hmâo tơlơi pơdưh hơđơ̆ng, kiăng nao pơ anăp Ih Ama ah. Hăng mă tŭ tơlơi hơget Ih tă tăn rĭm čô gơmơi. Rơkâo yua Yang Hiam Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt bŏ blai rĭm čô gơmơi, gơmơi đing kơngia hmư̆ asăp Ih. Abih bang bruă Ama, kâo kơnơ̆ng jao pơ anăp Ih. Rơkâo atăt gai wai lăng abih bang gơmơi, čơdơ̆ng mŭt anai tơl jưh mông gơmơi, tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi bơni Ih, pơyơr jao abih kơ Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber. Tŏ tui hơdră dơ̆ng ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt dơ̆ng mơ̆n mrô adoh, mrô 216. Mrô 216. Tơlơi adoh ƀing ta anai tŏ tui hơdră dơ̆ng, yua kơ ƀing čơđai ñu ka ƀu tŭ mơnum ôh, lĕ ƀing ta pơđŏk pơplih nao rai, ƀing ta pŏk amăng tơlơi adoh ƀing ta mrô 52, ƀing ta đŏk pơplih nao rai. Jơ̆ng đŏk pơplih nao rai lĕ, ƀing čơđai anet, čơđai prŏng, prăp rơmet amăng tơlơi adoh tŏ tui. Mrô 52. Akŏ ñu đe muai. Kâo đŏk hlâo, ƀing ta đŏk tui klon. Arăng ba nao ƀing čơđai kơ Yêsu kiăng kơ Ñu ah tơngan ƀơi ƀing gơñu laih anŭn iâu laĭ brơi kơ gơñu. Samơ̆ ƀing ding kơna Yêsu khă kơ ƀing čơđai. Yêsu ah tơngan Ñu ƀơi ƀing čơđai, laih anŭn Ñu laĭ, Ñu đuaĭ mơ̆ng anŭn. Yêsu iâu mă ha čô čơđai laih anŭn mă pioh hĭ gơ̆ tŏng krah gơñu laih anŭn laĭ: Yua kơ anŭn yơh, hlơi pô luă gŭ kơ ñu pô kar hăng čơđai anŭn, ñu jing prŏng hloh amăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Samơ̆ tơdah sa čô mơnuih plư kơ čơđai anet đaŏ kơ Kâo lê̆ amăng tơlơi soh, pô anŭn dưi biă kơ akă hĭ tơsung ƀơi tơkuai ñu laih anŭn glŏm ñu amăng ia rơsĭ. Ơ Israel, hmư̆ bĕ, Yêhôwa Khua Yang Ơi Adai ƀing ta jing sa Khua Yang đôč. Abih tơlơi juăt Kâo pơtă brơi kơ ƀing gih brơi hrơi anai, brơi gih pioh amăng pran jua ƀing gih. Tui hăng ta đŏk pơplih nao rai ñu hmâo dua asăp hră, hră Mathiơ črăn 19, mă jơlan 13, 15, jơlan 18, laih jơlan 1, jơlan 6, jơlan 10, ăt hră tơlơi juăt ăt kar kaĭ mơ̆n, črăn 6, jơlan 4, jơlan 7, tui hăng ta đŏk pơplih nao rai. Tŏ tui dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing ană bă ƀing ta čơđai anet, čơđai prŏng, laih pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai mơguah anai. Rơkâo kơ ƀing čơđai. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, hmâo djru laih kơ ană bă ƀing ta, hmâo pran jua, laih anŭn adoh bơni hơơč kơ Ñu mơguah anai. Tŏ tui dơ̆ng ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Rơkâo kơ tha sang yang Ơi Tơng prăp rơmet amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Blung hlâo ƀing ta hơdơr iâu laĭ djru dơ̆ng mơ̆ng sang Ơi Adai klôm. Kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, laih anŭn dăp dưm wai lăng abih bang phung sang Ơi Adai amăng čar Việt Nam ƀing ta kiăng kơ hiam klă, laih anŭn kiăng kơ djơ̆ tui Ơi Adai kiăng. Wơ̆t kơ tơpul pơala ăt kar kaĭ mơ̆n, ta iâu laĭ djru kơ ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng ăt hơdơr djru iâu laĭ mơ̆n jing kơ ƀing tơpul amăng tơlơi iâu laĭ. Kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu kar kaĭ mơ̆n. Laih dơ̆ng ăt ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ƀing ding kơna Ơi Adai, laih djru bruă sang Ơi Adai amăng huyện Ia Grai ƀing ta, wơ̆t kơ lu huyện pơkŏn, tơbiă mơ̆ng anih jơnum plơi Breng ƀing ta, lu kơ ding kơna Ơi Adai, ƀing ta ăt hơdơr iâu laĭ kơ ñu mơ̆n. Laih ăt ƀing ta iâu laĭ mơ̆n jing kơ ƀing ană mơ̆n, adơi đeh ƀing ta hlăk biă mơ̆ng sang hrăm, hlăk dŏ thực tập, ăt ƀing ta hơdơr iâu laĭ kơ ñu mơ̆n, kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu. Abih bang lŏn bat sĕ đĭ amăng tơlơi thực tập, kiăng kơ Ơi Adai pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ ñu. Laih dơ̆ng ƀing ta ăt iâu laĭ mơ̆n jing kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta. Ta iâu laĭ nao rai tơdruă ƀing ta tơ̆ng krah kơ sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, wơ̆t ƀâo Ơi Adai ƀing ta, kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Laih dơ̆ng biă mă ñu či čăm gah anăp anai dơ̆ng, tui hăng tơlơi pơmĭn amăng sang Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ ngă glaĭ akŏ sang jơnum ƀing ta. Ta hơdơr iâu laĭ Ơi Adai, hiư̆m pă Ơi Adai ñu dăp dưm brơi, kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, ta hơdơr iâu laĭ brơi kar kaĭ mơ̆n. Ăt hmâo mơ̆n jing kơ čih rai hră amăng anai, ƀing ta hơdơr iâu laĭ sang anŏ yă Ƀưk, laih dơ̆ng ơi Ƀưk, jing kơ hmâo tơlơi ruă soih, laih dơ̆ng ruă lê pơruih, kiăng kơ ƀing ta hơdơr iâu laĭ djru kơ ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng hlâo ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ, đơ kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, tơdah ta aka hmâo čih ôh hră, laih ƀing ta ră đĭ, hmâo ayŏng adơi ƀing ta ñă nao mik, ta ră đĭ. Tơdah ƀu hmâo ôh, laih anŭn ta sa pran jua hrŏm hơbĭt, ta pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, rơkâo kơ Ơi Tơng iâu laĭ pơala, ta iâu laĭ tui hăng Yang Bơngăt Hiam ñu pơčrâo brơi ƀing ta. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh Ih Ơi Adai, Ama pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar ngŏ adih. Ih jing Ơi Adai prŏng hloh. Ih jing Yang kơ abih bang yang, Pơtao kơ abih bang pơtao. Lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni Ama. Ama hơi, mơguah anai, kâo pô sang Ơi Adai Ih, wơ̆t kơ abih bang đaŏ kơ mơ̆n, djŏp djang anih ta pơ tơnah, wơ̆t kơ tơkrah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, klâo boh plơi, rai pơgop hrŏm hơbĭt anih jơnum prŏng anai. Ama hơi, mơguah anai gơmơi nao pơ anăp Ih. Pơdơ̆ng Ih jing Ơi Adai gơmơi, jing Ama gơmơi, jing Pô khăp gơmơi, ơ Khua Yang. Mơguah anai ơ Khua Yang, gơmơi kơnơ̆ng dŏ ƀơi tơplă tơkai hiam klă Ih. Gơmơi ba rai pơ anăp Ih, ơ Khua Yang, Ih thâo abih bang. Gơmơi lăng gah glai, samơ̆ Ih lăng amăng lăm pran jua mơnuih Ih thâo abih bang Ama. Mơ̆ng anŭn ơ Khua Yang, tơlơi pơmĭn, bruă ngă, tơlơi hơdip gơmơi rĭm čô ƀơi anăp Ih, ƀu hơgŏm sa mơta hơget ôh. Ama hơi, gơmơi mơnuih prŏng prin mă, tơlơi khăp Ih rơbeh rơbai kơ ană mơnuih gơmơi ơ Khua Yang. Gơmơi ƀu tơhmô, gơmơi anăm đo, anăm tĭn ôh tơlơi khăp Ih kơ ană mơnuih gơmơi ơ Khua Yang. Ih ƀuh ană mơnuih gơmơi bŏ tơlơi soh sat, bŏ tơlơi grĭ grĭng. Gơmơi kăn ƀu thâo pơklaih gơmơi pô ôh, gơmơi či nao tơlơi răm, nao tơlơi djai, nao tơlơi rơngiă luč abih bang. Samơ̆ ơ Khua Yang Yêsu, Ih pô jing Ơi Adai pô. Ih trŭn mơnah anai mă hĭ jơlan ană mơnuih gơmơi. Laih dơ̆ng tŭ tơlơi arăng ñik ñak, tŭ tơlơi gleh tơnap, laih dơ̆ng hloh anŭn dơ̆ng arăng pơ̆ng djai kơyâo bơkal, laih klâo hrơi hơdip glaĭ. Ơ Ama, tơlơi djai hơdip glaĭ anŭn yơh, ră anai ơ Khua Yang, Ih đĭ glaĭ pơdai laih. Ih dŏ gah hnuă Ama, Ih dŏ iâu laĭ brơi kơ gơmơi, laih Ih pơkra kơ gơmơi sa boh anih dơ̆ng, gơmơi či dŏ mơnăp anai ơ Khua Yang. Ơ Ama, gơmơi bŏ hlâo mơak. Gơmơi ƀu hrăp ƀu mil ôh nao mơnăp Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, amăng tơlơi jơnum, gơmơi pơdơ̆ng Ih jing Ơi Adai gơmơi. Amăng guah anai ơ Khua Yang, gơmơi ah in Ih, kơnang Ih pô dŏ hơbĭt sang Ơi Adai Ih. Djŏp djang anih anŏ ta ƀơi tơnah. Pơnik tơkrah čar Việt Nam gơmơi ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt sang Ơi Adai, kar hăng klôm dih. Ơ Khua Yang, Tổng Liên Hội anai. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt yŭm pơanăp anai, kar blan 7 pơanăp anai, lơ pă. Ơ Khua Yang, prăp pre lăp mơ̆ng tơlơi, kar hăng hội đồng ruah glaĭ ƀing ding kơna Ih pơ anŭn, Ih srăng dŏ hơbĭt yŭm. Ơ Khua Yang, amăng anŭn, rĭm boh tỉnh, rĭm boh kar chi hội, nao kar nao ruah, laih dơ̆ng kar čang kơ pơjing, pơdơ̆ng đĭ sang Ơi Adai klôm. Ơ Khua Yang, čang Ih pô dŏ hơbĭt hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Amăng anŭn ăt hmâo laih, prăp pre laih, tăp năng xe đĭ. Ơ Khua Yang, tăp năng đĭ xe pơr hmâo mơ̆n, tăp năng đĭ kơ amăng xe tơnah ăt hmâo mơ̆n. Abih bang bruă anŭn Ih dŏ hơbĭt hăng tơlơi rơnŭk rơnua amăng tơlơi jơnum prŏng anai, ơ Khua Yang. Tơl anŭn dơ̆ng ơ Khua Yang, tơ̆ng krah tơña laĭ gơmơi ră anai, pĕh kar 60 dôm chi hội laih. Ih srăng dŏ hơbĭt yŭm amăng anŭn, pôl pơala tơña laĭ gơmơi. Ơ Khua Yang, ñu pơala brơi kơ ană Jrai ƀai, ană Yuan tơkrah tơña laĭ gơmơi, Ih srăng dŏ hơbĭt kơ ñu pă rơma čô. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt yŭm mơ̆n. Amăng anŭn dơ̆ng mơ̆n, Ih dŏ hơbĭt yŭm mơ̆n kơ kar hăng ƀing tơpul iâu laĭ ană Jrai ƀai gơmơi, ơ Khua Yang. Amăng anŭn dơ̆ng ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt rĭm boh anih jơnum. Ơ Khua Yang, tơ̆ng krah tơña laĭ gơmơi, pơnik tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, ơ Ơi Adai. Ră anai hmâo ding kơna Ơi Adai, Ơi Mơsen, djru bruă Ama Glan, Ama Daniel, wơ̆t kơ tha tha yang chi hội gơmơi, Ih thâo Ih wăng. Ih dŏ hơbĭt yŭm wai lăng gŏm krôp. Ơ Khua Yang, gơmơi yap rơbat pơanăp anai thŭn 2022 anai. Ơ Khua Yang, čang abih thŭn laih. Ơ Ama hơi, gơmơi hmâo prŏng prin anai klăn gao gơmơi lăng glaĭ. Tơdah Ih ƀu brơi ôh, Yang Hiam dŏ hơbĭt gơmơi, djru gơmơi, gơmơi ƀu thâo ngă sa mơta hơget ôh. Gơmơi lăng glaĭ bruă sang Ơi Adai anai klăn gao, ơ Ơi Adai. Ih dŏ hơbĭt wai lăng gơmơi. Abih bang bruă gơmơi găn tơnap amăng thŭn 75 lăng truh ră anai, ơ Khua Yang, amăng anŭn ăt hmâo mơ̆n tơlơi gleh, ăt hmâo mơ̆n tơlơi tơnap tap truh gơmơi. Samơ̆ ơ Khua Yang, Ih krơ̆ng, Ih ñă kơ̆ng sang Ơi Adai Ih lăng truh ră anai, gơmơi ƀơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua, gơmơi ƀơ̆ng hlâo mơak Khua Yang. Ră anai dơ̆ng mơ̆n ơ Khua Yang, iâu thêm dơ̆ng kơ abih bang mơnuih, tơ̆ng krah ƀơi adih huĭ Jrai gơmơi wơ̆t tơlơi đaŏ Ih. Ơ Ơi Adai, gơmơi mơnuă jơpăng prin mă. Kâo čang rơmang dơ̆ng mơ̆n ơ Khua Yang Yêsu, Ih pô mơ̆n, kar hăng pŏk hĭ, kar hăng tơlơi pơhiam Ih laĭ yua djŏp djang anih. Tơ̆ng krah huĭ Jrai gơmơi dŏ abih pluh dôm boh plơi ka hmâo tơlơi đaŏ ôh. Yua kơ yang sat, tơ̆ kă kơ̆ng hĭ pran jua ñu hăng jal hăng čuăk, ƀu hmâo hlơi nao tơleh ôh. Ơ Khua Yang, anăn Ih pô Ih hmâo tơlơi dưi wăng. Samơ̆ Ih dŏ hơbĭt yŭm, đơ kơ ƀing tơpul đĭ hyu rơhiam Ih. Mơnik amăng anŭn ding kơna Ih, nao rĭm boh anih rĭm boh plơi Ih thâo laih. Ơ Khua Yang, čang kơ iâu glaĭ, čang wơ̆t glaĭ rơnŭk hnal tuč anai, ơ Khua Yang. Čang kơ ană Jrai ƀai, ană čan gơmơi huai hmâo tơlơi nao tơlơi djai ôh. Nao tơlơi kar hăng năp phŭt nao phui lŏng lar ôh. Čang hmâo tơlơi hơdip soh sel, ơ Khua Yang. Mơ̆ng klăm anai, mơguah anai, ơ Khua Yang Yêsu, Ih dŏ hơbĭt ding kơna Ih. Ơ Khua Yang, nao rĭm boh anih, hrup hăng ding kơna Ih, hmâo ră anai kar hăng ơi Tuñ, ing tô Biơr, ơi Ƀuôk, laih ơi Lina. Ih dŏ hơbĭt yŭm ñu mơ̆n, ơ Khua Yang. Laih amăng anŭn ƀing hrăm, kar hăng boh hiăp Ih pô, kơ ñu pĕh 18 čô kar mơ̆n. Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n, ơ Khua Yang, hrŏm hơbĭt hăng ƀing tơpul Ih hyu pĕh 30 čô, nao tơ̆ng krah huĭ Jrai gơmơi Ih dŏ hơbĭt wai lăng. Ih nao hlâo abih bang bruă, ơ Khua Yang, hơget ñu bruă čang ngă djơ̆ tui Ih čang, ơ Khua Yang. Ơ Khua Yang, mơguah anai, dŏng kâo kwưh rơkâo kơnang, Ih hmư̆ abih bang, Ih thâo abih bang, Ih srăng dŏ hơbĭt wai lăng. Amăng hrơi anai mơ̆n jing hrơi kơ ƀing čơđai. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n, ơ Khua Yang, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing čơđai hrơi kơnh. Ih dŏ hơbĭt ding kơna Ih, ơ Khua Yang, Ama Daniel, Tŏ Blang, laih dŏ hơbĭt mơ̆n kơ ƀing git gai wai lăng. Amăng anŭn ƀing sing sa ia bai, ơ Ơi Adai. Ih dŏ hơbĭt, laih anŭn hmâo laih ƀing sing sa ia bai. Ih dŏ hơbĭt wai lăng kơ ñu, amăng čang sing sa ia bai čang djơ̆ tui Ih čang mơ̆n, ơ Khua Yang mơyang Ih. Mơguah anai, ơ Khua Yang Yêsu, kâo Ih pô hơdơr kâo iâu laĭ ka tŭm ôh, samơ̆ Ih thâo abih bang. Ih hơdơr hơget tơlơi mơčang Ih thâo abih bang Ama hơi. Mơ̆ng anai mơ̆n, ơ Khua Yang, kâo Ih djru mơ̆n amăng tơlơi kar hăng hmâo phaih đĭ laih, hmâo ră đĭ laih, hmâo tơlơi ruă. Ră anai, ơ Khua Yang, hrup hăng ơi Ƀuôk, hmâo tơlơi ruă kar hăng boh pơtâo amăng jơjăn ñu, Ih hơdơr, Ih pô pap brơi, laih pơsuaih brơi. Wơ̆t kơ ruă lĕ kar mơ̆n. Ơ Ama, Ih hơdơr dŏ hơbĭt kơ ơi Ƀuôk. Amăng anŭn, ơ Khua Yang, hmâo tơlơi ruă ră anai hrup ơi Lưk, hmâo tơlơi ruă dŏ đih ƀơi sang ƀu thâo pĭ yua ôh. Ih hơdơr dŏ hơbĭt alum kah sơnŏ ñu kar mơ̆n čang hơđơ̆ng rơnŭk rơnua Ih. Hmâo dơ̆ng mơ̆n, ơ Khua Yang, hrup hăng yă Luč kar mơ̆n hmâo tơlơi ruă mơ̆n. Ih dơ̆ng hơbĭt ñu mơ̆n, ơ Khua Yang, djru ñu kơ mơ̆n, čang hơđơ̆ng, anăm brơi rŭng răng ôh. Mơ̆ng anŭn neh mlai kơ mơ̆n ăt hmâo tơlơi ruă, ơ Khua Yang, Ih dơ̆ng hơbĭt. Ơ Khua Yang, yua kơ tơlơi ruă anŭn, Ih thâo abih bang tơlơi ruă Ih pap brơi, tơlơi pơsai tơlơi mơyang Ih. Ơi yă kơ mơ̆n, Ih dơ̆ng djru mơ̆n, tha rơma laih, ăt hmâo tơlơi ruă mơ̆n, ơ Ama. Hlâo ƀing đaŏ gơmơi ră anai hmâo tơlơi ruă ta đih sang jrao, tăp anai năng đih sang gơ̆ pô gơmơi ƀu thâo ôh, Ih thâo abih bang. Ih nao čuă ngui, Ih yơr tơngan Ih, čang kơ alum djru kơ ñu kơ mơ̆n, čang hơđơ̆ng. Čang gơmơi thâo krăn ƀu dŏ hơdip anăn khŏm găn yơh tơlơi anai. Ơ Khua Yang, yua kơ tơlơi soh, tơbiă tơlơi ruă duăm, tơbiă tơlơi djai truh ană mơnuih gơmơi, ơ Khua Yang. Ră anai gơmơi hơ̆k mơak, gơmơi hmâo Ih. Ơ Khua Yang, ƀơi anăp anai dơ̆ng, gơmơi glaĭ dêh čar pơtao Ih, ƀu hmâo čŏk hia tah. Ƀu hmâo tơlơi ruă duăm tah, anai tơlơi čang rơmang prŏng gơmơi, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai ơ Khua Yang, tŭm kâo wơh kâo kơnang, đe kơ pơčang Ih, Ih hmư̆ Ih laĭ glaĭ, hơget tơlơi gơmơi čang mơ̆ng guah anai kơ mơ̆n Khua Yang. Mơ̆ng anai kâo jao tơlơi wơh kâo kơnang đe kơ pơčang Ih Khua anai ƀu thâo mơ̆ Ih. Abih bang gơmơi sa ai hơbĭt iâu laĭ, bơni klaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră mơguah anai dơ̆ng ƀing rơkâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah. Anai, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Tŏ tui tơlơi dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing tha sang yang mă tơlơi pơyơr. Ơi Mơčun, ơi Thê, ơi Nia, ơi Tơ̆ng, pă čô. Ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô adoh, mrô 132. Ta sa pran jua hơbĭt, rơkâo kơ tha sang yang ơi Mơčun jao gơnam kơ Ơi Adai. Ơ Adai Ama Khua Yang, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih. Ih jing Ơi Adai Yang hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi mơsêh mơyang. Ih pô mơ̆n hrih pơjing abih bang adai lŏn. Amăng anŭn hrih pơjing ană mơnuih gơmơi tui hăng pô Ih Khua Yang. Gơmơi pŏk hăng tơlơi hơ̆k mơak, gơmơi bơni hơơč Ih, pơkơnăl hlô mơnơ̆ng pơkŏn, ană mơnuih gơmơi yom biă mă, yua kơ ƀing gơmơi hmâo bơngăt jua. Hmâo tơlơi pơgop lir bit Ih, hmâo tơlơi khăp, ơ Khua Yang Ama. Mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi bơni Ih, prŏng prin Ih ruah iâu gơmơi, găn mơ̆ng Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist, hmâo trŭn rai laih ƀơi lŏn tơnah anai, hmâo tŭ tơlơi djai, laih anŭn hơdip glaĭ dŏ gah hơnuă Ama. Ơ Khua Yang, ƀĕ kơ 2000 thŭn laih, Khua Yang. Ƀiă ană mơnuih thâo hơdơr rơngia, thâo pŭ, laih thâo bơni Ih, thâo đaŏ kơ Ih, Khua Yang. Gơmơi bơni Ih, Ih ruah gơmơi jing ană bă Ih, jing lŏm kơ Ih, ană pla Ih, Khua Yang. Guah anai jing guah hrơi hiam klă, răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ Ih, amăng rĭm anih, rĭm anŏk, rĭm dêh, rĭm čar tar ƀar lŏn tơnah anai, Khua Yang. Nao pơ anăp Ih kiăng kơ ba kơkuh, kiăng kơ bơni hơơč Ih. Kơ mông anai, mơnit mông anai Khua Yang ƀing ană bă Ih khăp. Laih anŭn mă bruă kơ Ih, kiăng kơ bơni Ih hăng dram gơnam, tui Ih mơ̆ djru laih, rĭm čô gơmơi găn gao amăng sa rơkơm. Wih wăng mă bruă kơnuă, kiăng kơ su suaih duah sem, čem sat đeh ƀing gơmơi. Amăng anŭn gơmơi khŏm hơdơr tơngia laih bơni Ih kar kaĭ mơ̆n. Ƀing ană bă Ih hmâo plĕ ƀơi kơthŭng anai. Ơ Khua Yang, đa pơyơr hơdơr bơni Ih 110. Čang tuh bơni hiam kơ sang anŏ ƀing gơñu. Wơ̆t kơ pơyơr hlai gai, wơ̆t pơyơr pran jua. Mă bruă kơ Ih, amăng abih bang bruă anŭn Ih thâo ƀuh đeh đong Khua Yang. Čang rơmang Ih mă tŭ yua gơnam anai čang kơ pơjing krah sang Ơi Adai brơi gơmơi thâo đĭ tui kơ prŏng Khua Yang. Mông anai klâo pă čô ayŏng adơi ƀing gơmơi ñă kơthŭng pơyơr đĭ kơ Ih mông anai gơmơi sa pran jua hrŏm hơbĭt, gơmơi bơni Ih, gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing tha hrăl, laih pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai mơguah anai, rơkâo kơ ƀing tha hrăl. Mông anai ƀing ta prăp rơmet pran jua tơlơi pơmĭn ƀing ta, hră mơar ƀing ta, ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, hơget tơlơi hiăp Ơi Adai pơtô pơtă ƀing ta, hăng tơlơi pŭ ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt ta jum hiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai mă kơ an. Kơkuh kơ abih bang. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai pŏk bĭt kơ amăng hră Êphêsô, črăn 6, jơlan 4, wơ̆t hăng hră Kôlôs, črăn 3, jơlan 21. Kâo đŏk tui anai. Kâo đŏk tui anai. Ơ ƀing jing ama, anăm pơčuih ngă kơ ană bă ƀing gih đet hil ôh. Samơ̆ čem rong ƀing gơ̆ hăng tơlơi pơkra pơjuăt, laih anŭn pơhrăm pơđur tui hăng tơlơi Khua Yang pơtô. Ơ ƀing jing ama, anăm pơčuih ƀing ană bă ƀing gih ôh, huĭ kơ ƀing gơñu hơtah hơtai. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai pơkŏp bĭt kơ amăng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Mông anai mơnap anăp Ih, kiăng hmư̆ asăp Ih tă tăn kơ rĭm čô gơmơi. Mông anai mơ̆n, hrơi anai mơ̆n, hrơi hơdơr kơ čơđai tơlơi phrâo hiam Ama. Rơkâo Ih yua boh hiăp kâo hmâo đŏk găn anŭn, boh hiăp Ih pô, kiăng rơ̆k tưh pran jua rĭm čô gơmơi. Mông anai kâo kơnang Ih Ama, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai dŏ ber. Ƀing ta thâo abih bang laih tơlơi hrơi anai hrơi kơ čơđai. Akŏ ƀing ta ƀơi anăp anŭn gah hrơi čơđai hrơi anai, ñu laĭ prŏng tui amăng tơlơi đaŏ. Bruă ƀing ta rơkơi mơ̆n kiăng čơđai prŏng tui amăng tơlơi đaŏ, ƀing ta khŏm ngă hiư̆m pă. Tui anŭn. Hmâo sa čô tơlơi ñu hmâo ană bă ñu dua čô. Ană ñu đah rơkơi sơsel đôč. Arăng ƀuh tơlơi ană ñu ngă ƀu hiam ôh, klĕ gơnam arăng. Arăng laĭ pơthâo ama ñu. Ama ñu či laĭ hiăp glaĭ pô tơlơi laĭ pơthâo ñu anŭn dơ̆ng. Ñu hiăp tơlơi ƀu hiam ôh. Ñu laĭ tui anai ñu laĭ. Sa čô laĭ ană ih kơ amĭ ih arăng laĭ klĕ gơnam arăng. Ama ñu laĭ glaĭ pô laĭ pơthâo ñu, ñu laĭ hiư̆m pă. Rŏ ană ih. Ñu laĭ tui anŭn. Ka dơ̆ng tơ anŭn đôč ôh. Sa čô pơkŏn dơ̆ng, arăng laĭ pơthâo ñu, ană ñu klĕ arăng tơ, arăng mă tơlơi, mă ƀơi tơngan ñu, klĕ tui anŭn. Kơnh sa čô laĭ, kâo laĭ wơ̆t đưm dih. Arăng laĭ wơ̆t ih dih. Kiăng ih pơtô ană bă ih, ih ƀu pơtô. Anai ñu klĕ anŭn tơ arăng mă, arăng taih. Ñu laĭ rŏ ih duh. Ñu laĭ pô pơkŏn tơ anŭn rŏ ih duh. Kâo kiăng laĭ mơ̆ng anai, tơdah ƀing ta jing ama, jing amĭ, arăng laĭ pơthâo ană bă ƀing ta tui anŭn. Ta pơhiăp hrup pô anai pơhiăp. Tui hăng boh hiăp Ơi Adai ƀing ta đŏk găn, ñu djơ̆ bĕ. Sĭt yơh, tơlơi ñu hiư̆m thâo djơ̆. Anai kơ phŭn kơ tơlơi mơguah anai, kiăng ƀing ta hrăm hơbĭt tơlơi bruă ama hăng ană bă. Yua hơget kâo ƀu čih tơlơi bruă amĭ ama hăng ană bă. Yua hră Ơi Adai čih tui anai. Ơ ƀing jing ama. Ñu laĭ tui anŭn. Kôlôs čih mơ̆n ñu laĭ. Ơ ƀing jing ama. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi bruă ama hăng ană bă. Ta kiăng ană bă ƀing ta prŏng tui amăng tơlơi đaŏ. Bruă ama ƀing ta khŏm hmâo bruă hơget amăng anŭn. Amăng anai ƀing ta pơhrăm tŭ tơlơi, dua tơlơi. Amăng hră Êphêsô čih brơi kâo wơ̆t hră Kôlôs anai. Dah ta tơña ta kiăng amuñ ñă pioh tơlơi jar ƀing ta lĕ tơlơi bruă anăm ngă, Mrô sa, tơlơi anŭn. Mrô dua lĕ bruă khŏm ngă, dua tơlơi anŭn. Amăng anai kâo čih lĕ mrô sa lĕ tơlơi ta khŏm tơña kiăng ta rơđah, ta kiăng ƀu ñă pioh lĕ. Bruă anăm ngă ôh. Mrô dua, bruă khŏm ngă. Čơrăn. Kiăng lĕ ƀing jing ama anŭn. Hră čih, hră Ơi Adai čih tơlơi, ơ ƀing jing ama. Kâo tơña rĭm čô ƀing ta ră anai kơ mơ̆n. Yua hơget hră Ơi Adai čih lĕ ơ ƀing jing ama amăng anai. Amăng rơnŭk tơlơi Rôm đưm lĕ tơlơi ama yơh tơlơi bruă ñu tơlơi đah rơkơi amăng sang tơlơi gai, abih bang ñu hmâo tơlơi dưi amăng anŭn. Wơ̆t tơlơi ană bă mơ̆n anŭn wơ̆t kơ nai ñu mơ̆n ñu yơh tơlơi. Amăng hră Ơi Adai čih mơ̆n jing tơlơi đah rơkơi jing akŏ. Dah, tui anŭn. Anŭn yơh amăng tơlơi ƀing tơlơi jing ama. Amăng anai tơlơi amăng sang anŏ ƀing ta tơlơi đah rơkơi jing akŏ amăng sang anŏ. Ƀing ta thâo ta hơdip anai hmâo bĭt amĭ, hmâo bĭt ama, tơlơi bruă hmâo soh sel kơ ană bă ƀing ta ngă bruă hơget. Hmâo soh sel đôč. Samơ̆ đă anai tơlơi čih nao jing ama, kiăng ƀing ta hrăm ama, ƀing ta amăng anŭn tơlơi nao amĭ ar rơkơi mơ̆n. Hmâo mơ̆n bruă mơ̆ng anŭn. Anai ta đuaĭ tui boh hiăp Ơi Adai tơlơi bruă ama hăng ană bă. Mrô sa ƀing ta nao hrăm. Hrup kơ lĕ anai bruă khŏm ngă. Dah kiăng ten lĕ ƀing jing ama anăm ngă hơget kơ ană bă ñu. Ta tơña tui anŭn huai hơget ôh. Ta kiăng ƀu ñă lĕ, bruă ƀing ta anăm ngă. Mrô sa ƀing ta đŏk tơlơi črăn 4a tui anai. Ơ ƀing jing ama, anăm pơčuih. Ñu laĭ anăm pơčuih ngă kơ ană bă ƀing gih ôh. Anăm pơčuih ngă kơ ană bă ƀing gih đet hil ôh ñu laĭ. Amăng tơlơi hră tơlơi Kôlôs rơkơi mơ̆n ñu laĭ. Ơ ƀing jing ama, anăm pơčuih ƀing ană bă ƀing gih ôh. Hă, amăng anai, pơčuih. Tui anŭn. Kâo kơsem amăng tơlơi pơčuih dua hră anai ñu, tơlơi boh pơhra samơ̆ ñu hiăp ñu kar kaĭ amăng anŭn mơ̆n. Tui anŭn. Tơlơi pơhiăp Grek tui anŭn. Amăng hră Êphêsô ñu laĭ pơčuih anai lĕ, ñu laĭ ta hiăp tơlơi pơčuih mơ̆n tŏ tui dơ̆ng ñu laĭ, ñu hơhiu. Hơhiu hơtai ƀing ta. Tui anŭn. Tŏ tui dơ̆ng ñu laĭ anăm ƀing ta tơlơi ngơr ñu ôh, tơlơi pơtrŭt ñu tơl ñu biă tơlơi hil ôh. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi amăng Kôlôs laĭ mơ̆n ñu laĭ anŭn, tơl ta tơlơi pơčuih ñu sui ta ngă ñu tơlơi pơčuih nanao ñu sui sui ngă lĕ hơtai ñu đĭ, ñu phĭ, tơlơi ñu hil ƀing ta dơ̆ng. Tơlơi ñu tơlơi amăng anŭn ñu tơgŭ nao tơlơi anŭn. Tơlơi hil anŭn. Anŭn tơlơi pơčuih amăng tơlơi hră tơlơi Grek ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Kâo laĭ rĭm čô ƀing ta, ta đŏk Yuan kiăng ƀing ta thâo hluh tui anai ñu laĭ. Ñu laĭ khuấy động, khơi dậy sự tức giận, khiêu khích, chọc tức, xúi giục. Tơlơi anŭn. Kơ hră amăng tơlơi Jrai ƀing ta ñu ƀuh tôm mơnuih. Kâo kiăng ƀing ta thâo tôm mơnuih amăng hră anŭn. Čih nao tơlơi pơčuih anŭn, hiư̆m pă tơlơi anŭn. Ta thâo mơ̆n, ană bă Ơi Adai amăng Israel đưm ñu pơčuih Ơi Adai, ñu čuih. Ƀôdah ñu tơlơi ƀing ta ƀu ƀuh gia ñu tơlơi ƀing ană Israel čuih Ơi Adai. Hmâo, ƀing Israel hmâo čuih Ơi Adai. Yua anai boh hiăp ñu laĭ ta anăm pơčuih ană ƀing ta ôh, ană bă ƀing ta ôh. Wơ̆t amăng anŭn hmâo ama, hmâo amĭ amăng anŭn. Ƀing ta kiăng thâo hluh boh hiăp pơčuih amăng hră Ơi Adai čih nao kơ ƀing Israel pơčuih kơ Ơi Adai ƀing ta tui anai. Ƀing ta đŏk amăng tơlơi pơtô tơña tơlơi juăt amăng črăn 9. Kâo ƀu đŏk abih amăng anŭn ôh, kâo đŏk tŭ mă jơlan 7 hăng jơlan 8 tui anai. Ñu laĭ tui anai. Brơi ƀing gih hơdơr bĕ, anăm wơr bĭt ôh hiư̆m tơlơi ƀing gih hmâo pơčuih laih Yêhôwa Ơi Adai amăng tơdror har. Čih tui anŭn. Ƀing Israel čuih kơ Yêhôwa, ñu laĭ. Kâo đŏk tŏ tui dơ̆ng laĭ, mơ̆ng hrơi tơbiă mơ̆ng čar Êjip hlŏng truh pơ anih anai, ƀing gih hmâo pơkơdơ̆ng glaĭ laih hăng Yêhôwa nanao. Črăn 8 ñu čih tui anai: Ƀơi čư̆ Hêrep, ƀing gih hmâo pơčuih laih Yêhôwa, Laih anŭn Ñu hmâo hil kơ ƀing gih, tơl Ñu pơmĭn kiăng pơrai hĭ ƀing gih. Ta glơ̆ng nao, ta ƀuh nao, tơlơi dah ƀing ta ƀuh đŏk boh hiăp Ơi Adai, ta hmư̆ arăng pơtô. Amăng tơdrŏ hal mơ̆ng tơbiă mơ̆ng čar Êjip truh tơbiă anŭn amăng tơdrŏ hal ƀing Israel pơčuih Yêhôwa tơlơi hơget. Amăng anŭn ñu laĭ, ñu ngă soh hăng tơlơi Yêhôwa, pơdơ̆ng glaĭ Yêhôwa, ñu ngă nanao tơlơi jŏk brŏk anŭn. Hă? Anŭn ñu laĭ Ơi Adai laĭ kơ ñu, ƀing ñu pơčuih, pơčuih. Kơkuh hăng rĭm čô ƀing ta, ƀing ta jing ama, ƀing ta jing amĭ. Bruă ƀing ta hơnă wă, anăm pơčuih ană ƀing ta ôh. Ƀing ta pơčuih ñu tơlơi hơget, amăng tơlơi hơget, ta thâo. Phara phara. Yua ană bă ƀing ta kơnuih Ơi Adai brơi ñu tơlơi djŏm, khĕnh, hơtai mơ̆n đĭ thâo, hơtai ñu huai đĭ, ñu phara phara amăng anŭn. Anŭn yơh. Anŏ ƀing ta lĕ, bruă ƀing ta lĕ, ƀing ta kiăng hluh ană bă ƀing ta. Tui anŭn. Hluh ană ƀing ta. Đa hiư̆m pă, đa ƀing ta mơ̆ng anŭn lĕ, ƀing ta tơlơi năng ñu ƀu thâo bruă ôh bruă anŭn. Ta tơlơi lăng ñu tơlơi ƀu thâo ngă bruă ôh. Ƀing ta ƀu hĭn ƀơi ană ƀing ta. Ƀu hĭn ôh ñu bruă sa mơta tơlơi hơget tơlơi anŭn. Hmâo mơ̆n tơlơi anŭn. Lu ƀing ta tơlơi hiăp tơ Yuan lĕ xem thường. Tơlơi anŭn. Ƀing ta tơlơi năng ană ƀing ta tơlơi ƀu thâo bruă anŭn. Ngă lĕ hơtai ñu tơlơi, ngă pran jua ñu, truh tơlơi hil mơ̆ng anŭn. Ƀu djơ̆ kơ laĭ abih bang ană bă ƀing ta tui anŭn ôh. Abih bang amĭ ama tui anŭn, đa đa hmâo tơlơi anŭn amăng rĭm čô ƀing ta. Có thể. Hă? Amăng anai hiư̆m pă dơ̆ng. Ƀing ta dăk tơlơi Yuan lĕ, hơget kơ hiăp lĕ ñu, chê bai ñu. Tui anŭn. Hiăp brŏk ñu lu mơta tơlơi tui anŭn. Ta hluh nao tơlơi čuih lĕ, ƀing ta čuih lĕ, ngă hơget nanao, ta čuih. Kơnơ̆ng ƀing ta pơhiăp, ƀing ta hmâo čuih mơ̆ng anŭn mơ̆n. Hă? Ta pơhiăp đôč ta čuih, hiư̆m pă ƀing ta lĕ čuih anŭn. Amăng anai ñu lĕ kéo dài, thời gian dài anŭn. Ƀing ta hiăp sa tơlơi pơhiăp đôč, ta pơhiăp ană ƀing ta, ta čuih ñu mơ̆n. Pơtô ta pơhiăp tui anai. Ơ nô, tơlơi, ơ mŏ, ih nao tơlơi, nao sŏ ia, ih nao pih amăng mă. Ta hiăp nao, nao, ñu pih giŏng amăng laih, ñu nao sŏ ia, nao sŏ ia ană, ta hiăp ñu anŭn. Ta hiăp nao, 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 ƀơi ñu anŭn. Hrup boh pơhiăp ƀing ta anŭn. Ngă hiăp pơčuih ñu. Ñu ngă lĕ hơtai mơ̆n đĭ mơ̆ng nanao sa tơlơi boh hiăp anŭn. Tui anŭn. Čuih anŭn. Amăng anai ñu ƀăng, ƀing ta tơlơi bruă ñu ngă tơlơi ƀu anăm ôh. Ta ngă kreh lĕ kơ ñu. Ăt ta čuih ñu mơ̆n. Tui anŭn. Tơ bruă ñu ngă, ƀu dưi bruă anŭn, ƀing ta kiăng ñu ngă dưi, pơtrŭt ñu ngă tơlơi anŭn. Ƀu djơ̆ dơ̆ng tui anŭn ôh, đa đa. Hơget dơ̆ng, ƀing ta tơlơi, Yuan yơh, thiếu cân bằng. Ƀing ta ƀu ngă hơnơ̆ng ôh, hăng ană bă ƀing ta hmâo dôm čô anŭn. Pơtô ƀing ta tơlơi khăp pô anai lu hloh, pô dih ta pơhnŏ. Ƀiădah ƀing ta tơlơi brơi pô anai lu hloh, pô dih pơhnŏ. Sĭt yơh ană bă amăng anŭn lĕ ñu hmâo tơlơi đĭ mơtam yơh. Tui anŭn, pơtai tui anŭn. Ñu hmâo ten amăng tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta. Bơnik ƀing ta ană Jrai ƀe, djơ̆ đa glai tơnah. Lu arăng pơdeh laih, amăng anŭn. Sa čô laĭ kơ năng ai mơ̆ng glai tơnah anai wơ̆t, kơnh dơi yŏng, lu dơi mai, kơnh pơdjơ̆ pơsao, tơlơi pơdeh laih, tơlơi ƀu lăng dơi yŏng. Sa čô laĭ kơ. Yua kơ mơ̆ng amĭ ama mơ̆n pơpha ƀu hmâo đơr ôh. Ñu ƀu hmâo đơr ôh, tui anŭn. Ñu hmâo tơlơi pơdjơ̆ pơsao anŭn. Đĭ hơtai ngă kơđi gơ̆p ñu. Lu mơta tơlơi. Tui anŭn. Lu, lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng ƀing ta ngă ană bă ƀing ta pơčuih. Đa đa. Pô anai ƀu hmâo gah kâo laĭ anŭn. Pô anŭn hmâo gah anŭn gah dih. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi hmâo tơlơi ñu anŭn amăng tơlơi hơdip ƀing ta hlâo hrup tui anŭn. Ƀing ta hmư̆ asăp Ơi Adai laĭ, boh hiăp Ơi Adai laĭ, ƀing ta anăm pơčuih ôh ană bă ƀing ta. Tui anŭn. Klih yua hơget ƀing ta anăm pơčuih? Thơm. Ơng tơlơi kâo hiăp găn mơ̆n. Ƀing ta đŏk amăng hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Črăn Êphêsô črăn 6 črăn 4a mơ̆n, 1 Kôlôs črăn 3 jơlan 21b anŭn. Ñu čih tui anai: Anăm pơčuih ngă kơ ană bă ƀing gih đet hil ôh. Dŏ anai ka ƀu giŏng ôh. Amăng anai ƀing ta đŏk anai ñu laĭ ngă brơi ană bă ƀing gih đet hil ôh. Amăng anai ñu ƀă. Ta pơčuih ană ƀing ta lĕ. Tơdah ƀing ta pơčuih tui anŭn. Hră Ơi Adai laĭ anăm pơčuih ôh. Tơdah ngă tui anŭn lĕ, yua hơget ƀing ta ƀu ngă ôh tơlơi anăm pơčuih ană ƀing ta. Yua ƀu hmâo tŭ yua ană bă ƀing ta ôh. Amăng anŭn kơnơ̆ng tơlơi hmâo tơlơi đet hil ñu tơbiă đĭ đôč. Rŏng. Amăng tơlơi hră Êphêsô čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ, dah ƀing ta đŏk mă boh hiăp Grek ñu laĭ: Ơ ƀing jing ama, anăm pơčuih ană bă ƀing gih ôh, samơ̆ ƀing gih khŏm tui anŭn, tŏ tui tŏ tŭn tui anŭn. Tui anŭn yơh kâo kiăng mă anai, mă amăng hră Kôlôs mơ̆n. Hră Kôlôs ñu čih tui anai: Ơ ƀing jing ama, anăm pơčuih ƀing ană bă ƀing gih ôh. Huĭ kơ ƀing gơñu hơtah tai. Anai, hơtah tai. Tui anŭn. Hơtah tai. Hơtah tai amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta kiăng laĭ hiư̆m pă tui anai. Hơtah tai lĕ, ƀing ngă dơ̆ng tah, ñu đuaĭ mơtam yơh, ñu lui ñu ƀă. Tui anŭn. Hơtah tai lĕ. Tui anŭn. Amăng anai boh hiăp Grek lĕ čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta, kơ đŏk Yuan, yua ƀing ta đŏk Jrai ñu ƀu ten. Ñu laĭ mất lòng anai, thất vọng anai, không hài lòng. Tui anŭn. Anŭn tơhiăp tơlơi ñu ngă lĕ, ñu lĕ pran jua ƀing ta, hơtah tai amăng anai dơ̆ng ñu laĭ hiư̆m pă, rơngiă lĕ čang rơmang. Anŭn. Hrup ama ƀing ta, laĭ ƀing ta, ƀing ta ƀu hmâo čang rơmang amăng ngŏ hơget amăng anŭn ôh anŭn. Amăng anai ñu laĭ ƀu mơak pran jua ñu tơlơi. Tui anŭn. Amăng anai čih đet hil hăng tơlơi hơget hơtah tai. Tui anŭn. Lu ñu anŭn. Kiăng ƀing ta hluh tôm nôm amăng ñu anŭn. Tui anŭn. Klih yua tui anŭn yơh ta anăm čuih ôh. Dah ta čuih ñu ngă phara. Hơtai ñu đĭ, ñu hơtah tai. Klih tơlơi anŭn. Ƀuh tai anai, amăng tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing ană bă ƀing ta. Ană bă anet anet hrup kơ ană mơi anet đôč anŭn, ka ƀu prŏng anŭn, mơi ka ƀu ƀuh ôh. Ha, ka ƀuh ôh. Yua hơget ta hiăp anŭn hơtah tai anŭn. Yua ană kâo hiăp ñu, kâo ngă hơget ñu lĕ anŭn. Ha mơnit ñu wơ̆t glaĭ pơ kâo mơtam yơh. Ñu ngui glaĭ kâo mơtam yơh. Ñu rai glaĭ ñu. Ñu ka ôh. Ƀing ană lĕ tơlơi prŏng prŏng lĕ dăm dra ñu ngă hơtah tai. Phara biă mă. Hơtah tai ñu. Ƀing ta mưn soh sel đôč. Sa čô tơlơi rong ană ñu. Ñu khăp biă mă kơ ană ñu. Anŭn yơh tơlơi ană ñu tơlơi ngui đôč đôč amăng sang ñu. Mă bruă tơlơi, bruă ñu thâo amăng akŏ glô yua pô anŭn laĭ kơ. Ñu laĭ bruă anai lĕ ñu pơkă mông ñu ngă, ñu laĭ 6 mông mă ñu či ngă bruă anŭn. Tui anŭn, sum ama ñu glaĭ lĕ 5 mông krah. Tui anŭn. Amăng anŭn hiư̆m pă. Ka ƀuh thâo ôh tơlơi ană ñu pơkă mông. Samơ̆ ană ñu ƀuh laĭ pơthâo ama ñu. Ama ñu truh pơ sang. Bruă ama ñu jao kơ ană ñu ngă. Ană ñu ka ƀu ngă ôh. Ñu hiăp ană ñu. Ñu hiăp tơlơi kơtraŏ. Tui anŭn. Ană ñu pă ta thâo. Hlŏng ƀu ngă ñu bruă anŭn. Tui anŭn. Hlŏng ƀu ngă ñu. Kơ hlơi ngă, ama ñu ngă bruă. Mă bruă anŭn. Yua anŭn ană ñu tơdăm. Hmâo mơ̆n ană dra pơkŏn. Kâo hmư̆ ing arăng laĭ. Ơi, ană kơ anŭn, pơtô ñu kơnơ̆ng tơlơi gŭ mơ̆ng biah, gŭ mơ̆ng guah đôč. Ƀuh gŭ mơ̆. Ñu laĭ hiăp kơ kâo lu lu anŭn, kâo pĭt 20 mông dơ̆ng. Ñu laĭ ñu či gŭ. Lu mơnuih. Năng ai ƀing ta hmâo ană dra ană dăm. Ană ƀing ta hiăp tơlơi čuh ñu anai dih lĕ ñu ngơr ƀing ta. Phara biă mă, ñu tai đĭ phara biă mă. Ƀing ta thâo hiăp mơ̆n kơ ană bă, tŏ tui ƀing ta, bruă ƀing ta khŏm ngă. Anai kâo kiăng laĭ ƀing ta hiăp hiư̆m pă, tơlơi hiư̆m pă ană bă ƀing ta. Amăng anai ƀing ta tơña, ƀing jing ama khŏm ngă bruă hơget kơ ană bă ñu? Amăng anai čih, Samơ̆ čem rong ƀing gơ̆ hăng tơlơi pơkra pơjuăt laih anŭn pơhrăm pơnur tui hăng tơlơi Khua Yang pơtô. Amăng anai hmâo sa mơta ƀing ta ngă ñu laĭ čem rong. Amăng čem rong anŭn dơ̆ng ñu laĭ hăng anŭn kiăng hmâo dua mơta kơ yŭ dơ̆ng. Jing ta hrăm tơlơi klâo mơta ƀơi anai. Amăng anai čih čem rong. Ta hiăp nao tơlơi čem rong, ƀing ta mĭn čem rong. Ta kĭ brơi ñu ƀơ̆ng, brơi ñu huă asơi, brơi bơ̆n ao ñu buh čŭt tơ anŭn, dơ̆ng dŏ ñu anŭn. Djơ̆ kă. Tơlơi pơhiăp, tơlơi phŭn ñu čih tơlơi, čih pơkŏng rĭm čô ƀing ta. Nuôi dưỡng trưởng thành. Tui anŭn. Ƀing ta čem rong tơl truh tơlơi ta hiăp tơlơi dăm dra, ta truh thŭn tơlơi ñu anŭn. Anŭn yơh tơlơi amăng ñu anŭn čem rong ƀing ta hiăp nao tơlơi gah asar đeh. Ta huai ră ruai lu amăng anai dơ̆ng tah, tơlơi asar đeh ƀing ta čem rong bơngơ̆t kơ ană bă ƀing ta. Hă? Lu lin tơlơi ƀing ta čeng ƀlơ̆ng ƀing ta mĭn nao kơ ñu, ta čem rong kơ ñu. Ƀơ̆ng čơđai anŭn. Huai hiăp lu tơlơi hrup kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă rĭm hrơi. Amăng anai ñu čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta ñu laĭ: Samơ̆ čem rong ƀing gơ̆ hăng tơlơi pơkra pơjuăt. Tui anŭn. Anai tơlơi pơkra pơjuăt ñu čih amăng anai. Anai djơ̆ mơ̆n tơlơi čem rong. Djơ̆ yơh, yua hơget ƀing ta thâo tơlơi anŭn. Amăng anai čih pơkŏn rơđah đŏng ñu laĭ: Samơ̆ čem rong ƀing gơ̆ hăng. Boh pơhiăp hăng. Ơng tơlơi ta thâo tơlơi krăn rơđah đŏng čem rong amăng tơlơi asar đeh ƀing ta. Ta thâo soh sel tơlơi ñu anŭn. Amăng anai ñu laĭ, čem rong ƀing gơ̆ ñu laĭ. Hăng tơlơi pơkra pơjuăt. Hiư̆m, ƀing ta thâo hluh mơ̆n anai. Djơ̆ mơ̆ ƀing ta khăp kơ ană ƀing ta, ƀing ta ƀuh teh ñu. Sa čô mơnuih tơlơi ƀuh arăng hiăp ană ñu ngă ƀu geh hiăp lĕ amĭ ama ñu hil. Tui anŭn. Tơdah ană ta ngă ƀu djơ̆ ƀu geh arăng hiăp ană ƀing ta ngă hiam tơdơi. Ƀing ta bơni ñu djơ̆ mă ñu. Yua ană ƀing ta mơ̆n dah ngă geh wơ̆t arăng dŏ hiăp anŭn tơlơi. Amăng anai tơlơi pơkra pơjuăt hơget kiăng laĭ. Amăng anŭn hmâo pơkra, hmâo tơlơi teh. Ƀu djơ̆ teh kiăng pơdjai ană bă. Ta pơkra, ta hmâo tơlơi teh amăng ñu mơ̆n. Tui anŭn. Anai yơh tơlơi, boh hiăp Grek laĭ tui anai ñu laĭ, kâo kiăng ƀing ta thâo hluh mơ̆ng anai ñu laĭ. Kỷ luật anai nè. Hướng dẫn anai nè. Sự trừng phạt anai nè. Lu ñu anŭn. Anŭn pơkra pơjuăt. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Bơrơtuh črăn 13 jơlan 24 tui anai. Hlơi pô ƀu teh pơkra ôh ană bă ñu, jing ñu pơrơmut kơ ană ñu. Ƀing ta laĭ kâo khăp biă mă kơ ană kâo, khăp areh. Samơ̆ ƀing ta ƀu pơteh pơkra ñu lĕ. Ƀing ta areh ană ƀing ta. Ƀing ta pơrơmut ană ƀing ta. Ta thâo tơlơi anŭn. Ta khăp ană ƀing ta khŏm hmâo gai. Kâo sa ƀĕ gai, kâo pơtŏl ƀơi tơnăng kâo. Kâo laĭ gih koh gai ană, gai ñu phara phara, tŏl tŏl, dua gih ƀu čư anai, kâo mă gai anŭn. Tui anŭn. Kâo pioh gai. Kâo tŏl sa ƀĕ gai. Yơh. Kâo čang pơkra, pơjuăt ñu. Tui anŭn. Kâo ƀu mă ôh. Nao tŏ gai ană, nao tŏ ană. Kâo ƀrah. Yua anŏ anih ñu čoh. Ƀing ta khăp ană ƀing ta. Mơ̆ng anai čih tŏ tui jơlan anŭn mơ̆n. Ñu laĭ tui anai. Samơ̆ hlơi pô khăp kơ ană, ñu či teh pơkra pơtô gơ̆ yơh. Đŏk tŏ tui ƀơi tơlơi Bơrơtuh črăn 13, 24. Tui anŭn. Ƀu djơ̆ ƀing ta, ta teh, djơ̆ teh pơkŏ ôh. Ƀơi anai ôh. Ƀing ta ƀu dưi teh ană ƀơi anai ôh. Amăng sang hră wơ̆t arăng tơlơi sem ĕp teh ƀơi pă ta thâo ƀơi. Teh ƀơi pha. Teh ană. Hă? Ƀu djơ̆ ƀĕ tơkâo ngăn ñu, lĕ ñu, lu kŏ, lu ña ñu, lu dŭng ñu. Ƀing ta khŏm thâo anŏ pă ñu hmâo asar lu, tơlơi ta taih hơon ñu, kiăng pơkra pơjuăt ñu. Ƀu djơ̆ tơlơi kiăng ñu tơlơi răm, kiăng ñu tơlơi djai, kiăng ñu tơlơi brŭp brŏng, ƀu djơ̆ tơlơi anŭn ôh. Mông ƀing ta hơtai ta đĭ, anăm ngă bruă ñu ôh. Kơnơ̆ng ƀing ta kiăng ană ƀing ta prŏng tui amăng tơlơi đaŏ. Hơtai ta đĭ, ngăn ƀing ta mă gai, ñu taih phara laih. Ta răng tơlơi anŭn. Dah hơtai ta đĭ wơ̆t. Hiam hloh glŏm gai anăm nao jĕ ană ƀing ta ôh. Anai kiăng pơhrăm abih bang ƀing ama, ƀing amĭ. Ƀu djơ̆ kâo ngă giŏng ôh thâo, kâo ăt pơhrăm mơ̆n. Tui anŭn. Amăng anai dŏ sa tơlơi ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ: Pơhrăm pơnur tui hăng tơlơi Khua Yang pơtô. Ñu laĭ, phŭn ñu laĭ tơlơi sự dạy dỗ của Chúa. Amăng anai lĕ kiăng laĭ nao ƀing ta hiư̆m pă? Boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta đŏk amăng boh hiăp Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi boh hiăp hơget ñu kiăng kơ rĭm čô ƀing ta ngă blung hloh hloh. Nah. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi ta jăk iâu ta hră tơlơi juăt anŭn, tơlơi pơtô pơña tơlơi juăt tơm num tơlơi anŭn, črăn 6 črăn 7 ñu laĭ anai: Brơi kơ ƀing gih pơtô bĕ tơlơi anŭn hăng tơlơi ten en brơi kơ ƀing ană bă ƀing gih. Laih anŭn brơi kơ ƀing gih pơhiăp nao kơ tơlơi anŭn hlak ƀing gih dŏ ber amăng sang, hlak đuaĭ hyu, hlak dŏ pĭt, laih anŭn hlak ƀing gih mơdưh. Tơlơi hơget anai? Yua kơ ƀu đŏk gah yŏ kơ anŭn dơ̆ng tah. Tơlơi gah yŏ kơ anŭn lĕ, yua kơ đŏk kiăng lĕ pơtô ană bă, hmâo pơtô ană bă, pơhrăm ană bă amăng anai lĕ. Tơlơi ñu anŭn, kâo đŏk tơlơi anŭn đôč. Amăng gah yŏ ñu lĕ hiư̆m pă? Khăp kơ Ơi Adai ƀing gih anai hăng abih pran jua, abih tơlơi mĭn, abih kơtang. Yêsu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing khăp kơ Ơi Adai, khăp mơnuih jum dar. Hă? Pơtô tơlơi anŭn. Anŭn boh hiăp tơlơi kiăng kơ rĭm čô ƀing ta ngă, ƀing ta kiăng pơtô ană bă ƀing ta rơkơi mơ̆n. Ñu pơtô hmâo hệ thống, ñu hmâo tơhrơi pơtô. Tui anŭn. Tui anŭn. Ƀuh ñu čih nao djơ̆ nao sự giáo dục. Arăng tơlơi anih sa, anih dua, anih klâo, anih pă, truh anih 12. Arăng hrăm. Arăng ƀu kơtŏk ôh tơlơi anih 12. Tui anŭn. Anŭn ƀing ta pơtô ană bă ƀing ta amăng Khua Yang ăt rơkơi mơ̆n. Tui anŭn. Pơ anai tơlơi pơhrăm anai, pơnur anai. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi boh hiăp tơlơi čih phŭn ñu laĭ anai. Cảnh báo anai, khuyên nhủ anai, khuyên bảo anai. Ñu laĭ, ƀing ta laĭ, pơhrăm pơnur anai, laĭ pơthâo ñu, pơnur ñu anai, pơhrăm ñu anai. Pơnur ñu, tơlơi anŭn. Pơhiăp pơnur, ƀing ta pơhiăp, ƀu djơ̆ pơhiăp tah tai anai adih, ngă khĕnh đet anai adih. Ô, dăm, ô, mŏ, ô, nô. Ta hiăp ñu. Hrup kâo tơlơi ngă mơ̆ng amăng tơlơi rup ƀiă anŭn, kâo hmâo amăng anŭn amĭ ama jak ană bă, tơlơi abih bang ƀing sang ƀing ta, Ơi Adai ƀing ta mŭt nao amăng jum anai, kâo kiăng laĭ hiư̆m pă. Phŭn ñu amăng tơlơi hơdip mơyang ƀing ta, ƀing ta jak ană bă ƀing ta, tăt ñu nao jơnum kơkuh pơpŭ. Kâo đưm kâo mĭn glaĭ rup kâo pô đưm. Kar hăng anŭn mơ̆n. Đưm jơnum ƀu djơ̆ ta 4 mông jơnum. Anai 5 mông jơnum, anai 6 mông. Bat ƀing jơlan lĕ, gĭt kâo. Phui găn blet, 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 blet ñu anŭn, phui, kâo wơr mơ̆n phui ñu anŭn. Phui hluk kơ hlet păr ñu, đah tơl jơlan ƀing anai brơi brơi tơ anŭn. Tơ anŭn. Kâo wơr mơ̆n gah mơi hiăp phui găt anŭn. Phui blet tê. Kâo wơr wơ̆t. Bơbên, hơdơr glaĭ kâo laĭ. Phui ñu anŭn. Tơl mơguah tơlơi amĭ ƀing ta. Ôh, rŏh ƀing ta gŭ. Mơ̆t ñu ngă hơget ƀing ta. Hă, ta thâo. Ñu ñă ngăn ƀing ta anai. Mơ̆t ñu lĕ, ñu jak ñă ngăn ƀing ta. Jak ƀing ta nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ñu tơlơi Yuan lĕ, ñu dăp dă thứ tự ñu tơl. Ñu jak ƀing ta mŭt amăng sang jơnum jak ñu tự nhiên tơl anŭn, tui anŭn tŏ tui ñu lĕ tŏ ƀing ta, đaŏ Ơi Adai anai, tŏ tui ta tơl, tŏ tui dơ̆ng. Tui anŭn. Ta. Hăng ană bă ƀing ta ăt kar kaĭ mơ̆n. Hă? Pơhrăm brơi ñu mơ̆, ƀu djơ̆ tơlơi sôt ôh. Amăng anai kâo đŏk brơi ƀing ta ñu pă wơ̆t. Amăng tơlơi pơtô tơnai, tơlơi juăt anŭn. Mơdưh anai, pĭt anai, dŏ ngui amăng sang anai. Abih tơlơi ñu. Ô, ta mĭn glaĭ pô ta, ngă tui tơlơi anai. Hơi đôč, hĭ? Hơi mă wơ̆t kâo pô. Hă. Hơi đôč. Ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta kiăng ngă hiư̆m pă pơ anăp anai, ƀing ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Amăng hră Bơrơtuh čih mơ̆n črăn 22 jơlan 6 ñu laĭ: Pơtô brơi bĕ kơ čơđai, jơlan ñu khŏm rơbat, ƀing ta phŭn ñu amăng ñu đaŏ Ơi Adai. Hĕ? Phŭn ñu anŭn. Bruă ƀing ta pơtô hŏk čem rong ñu. Yom yơh, samơ̆ ñu phŭn ñu ƀing ta lĕ kiăng ñu hmâo Ơi Adai. Tui anŭn. Jơlan ñu rơbat, kiăng truh tha ñu ƀu wơr bĭt jơlan anŭn. Hră anŭn čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta klaih čun tui anŭn. Ñu laĭ, amăng Bơrơtuh črăn 23, jơlan 13a, kar kaĭ ñu laĭ: Anăm lui hĭ ôh bruă pơtô pơkra kơ čơđai anet. Ñu laĭ anăm lui hă. Ñu pơtă kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Tui anŭn. Anai ƀing ta pơƀut glaĭ, klaih čun glaĭ ƀing ta hrăm kơ anai. Tơlơi bruă ama hăng ană bă. Amăng anŭn hmâo mĭ mơ̆n tơlơi ƀing ta hơdip amăng anai. Samơ̆ phŭn ñu ƀing ta anăm đôh lôh pơ anai pơ adih ôh. Phŭn ñu, akŏ ñu, ama. Luăt kơ hmư̆ arăng laĭ, tui anai ñu laĭ. Yuan laĭ: Con hư tại mẹ. Ñu laĭ tui anŭn. Boh hiăp anŭn ƀing ta hiăp geh. Hă? Ƀing ta jing akŏ sang ƀing ama. Ta hiăp tui anŭn tơ. Anŭn kâo kiăng laĭ mơ̆ng anai rĭm čô ƀing ta. Kiăng ƀing ta yơh akŏ sang jing ƀing ama. Jing ƀing amĭ amăng anŭn. Thâo ngă hiư̆m pă. Bruă mơ̆ng sa lĕ. Anăm ngă ƀing ta hrăm laih. Anăm pơčôh. Yua hơget ƀing ta lŏ thâo laih. Huĭ tah tai. Mrô dua, bruă ƀing ta khŏm ngă. Hơget tui anŭn. Ta čem rong ñu, hmâo kiăng ră ruai lu tơlơi čem rong anŭn. Asar đeh. Samơ̆ čem rong gah bơngăt mơyang tơlơi đaŏ. Ƀing ta tuh yuh kă. Ƀing ta brơi kơ ñu hră tơlơi adoh, hră boh hiăp. Hă? Ƀing ta đầu tư kă. Ƀăng anŭn. Luăt ƀing ta pioh mông hrơi ƀing ta čem rong sơm hŏ anŭn. Samơ̆ ƀing ta pioh kơ pơtô, ñu laĭ tui hăng tơlơi Khua Yang pơtô. Ƀing ta ngă kă. Ƀing ta pơmĭn glaĭ abih bang rĭm čô ƀing ta. Čang rơmang tơlơi Yang Hiam Ơi Adai mă bruă pran jua kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Ta ƀuh boh hiăp Ơi Adai, pơ anăp anai, tơdơ̆ng ană ƀing ta čơđai 1 thŭn 2 thŭn, ƀing ta pơtô mơtam yơh. Anăm gơ̆n ñu prŏng ƀing ta pơtô. Amen. Bơni kơ Ơi Adai, tui hăng ta hmư̆ laih tơlơi hiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ tha sang yang ơi khư, iâu laĭ tui hăng ta hmư̆ laih tơlơi hiăp Ơi Adai, kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt, laih djru kơ ƀing ta ngă kơjăp tơlơi hiăp anai. Ƀing ta pơgop hơbĭt, ƀing ta iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai thâo ƀuh abih bang tơlơi pơmĭn hăng bruă mă kơ gơmơi. Ơ Ama ah, lăp biă mă gơmơi pơpŭ hăng bơni hơơč Ih. Ih ruah kơ gơmơi jing lŏm kơ Ih, ană bă Ih, gơmơi bơni hơơč biă mă. Wơ̆t tơdah gơmơi jing mơnuih soh. Hrơi anai ơ Ama ah, kơ gơmơi hơ̆k mơak, Ih pha brơi kơ gơmơi hơdip amăng sang kăn lŏn tơnah anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi hmâo tơlơi mông găl hăng tơlơi pơtŭm jơnum hrŏm hơbĭt, laih anŭn hrăm tơlơi pơhiăp Ih mơguah anai. Mơguah anai ơ Ama ah, djơ̆ kơ hrơi čơđai kơ tơlơi phrâo hiam. Ơ Ama ah, kơ gơmơi hơ̆k mơak, gơmơi hrăm jơlan tơlơi pơhiăp Ih mơ̆ng ding kơna Ih. Ră djơ̆ kơ bruă kơ amĭ ama. Amăng hră, dua sŏp hră, amăng hră Êphêsô hăng hră Kôlôs. Ơ Khua Yang, kơ abih bang rĭm čô gơmơi jing amĭ, jing ama. Guah anai kơ rĭm čô gơmơi hrăm bruă hơget gơmơi jing amĭ, jing ama, čang kơ ană bă gơmơi hmâo tơlơi hiam hlŏm ƀơm. Ơ Khua Yang ah, jơlan tơlơi pơhiăp Ih, Ih laĭ anăm ƀing gih pơčôih kơ ană bă ƀing gih ôh. Ơ Ama, Ih pap brơi kâo gơmơi đa. Kâo anai jing ama. Amăng sang anŏ kâo hmâo ană bă dua klâo čô. Ơ Ama, Ih pap brơi kâo mơ̆n. Kâo tơm brơi hrơi tơm dih, kâo hiăp ƀu hiam ană bă kâo ôh. Kâo pơčuih, kâo pơsĭn. Ơ Ama, Ih pap brơi kâo đa. Ơ Khua Yang, tơdang mơ̆ng tơlơi pơhiăp pơčuih, pơsĭn anŭn, ơ Ama ah, huĭ mơ̆n ngă brơi ană bă gơmơi hmâo tơlơi tah mơtai. Ngă brơi ană bă gơmơi hmâo tơlơi hil. Ngă brơi ană bă gơmơi pĕ đĕ mơ̆ng gơmơi. Ngă brơi ană bă gơmơi ngă tă tăn. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi kơ gơmơi jing amĭ jing ama. Găn mơ̆ng tơlơi gơmơi hrăm guah anai, čang kơ rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi hơdip hmâo hiam. Hiăp rơun, hiăp hiam, ngă brơi pran jua ană bă gơmơi hmâo tơlơi mơak. Ơ Khua Yang Yêsu ơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, tui anŭn yơh. Tơdang kơ rĭm čô gơmơi jing amĭ ama, brơi gơmơi thâo lăng mơ̆n ană bă gơmơi hơdip. Ơ Khua Yang Yêsu ah. Tơdah ñu hơdip ƀu hiam klă, ƀu tơpă hơđơ̆ng ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang, hră tơlơi pơhiăp Ih ăt laĭ mơ̆n kơ rĭm čô gơmơi. Amăng hră Hêbrơ črăn 12. Čang kơ rĭm čô gơmơi lĕ găn mơ̆ng, lĕ pơtô pơhrăm, pơkra teh ñu. Ƀu djơ̆ gơmơi čang teh pơrăm ñu ôh, čang kơ čang pơkra, čang kơ hiam. Ơ Ơi Adai ah, hră tơlơi pơhiăp Ih laĭ brơi kơ gơmơi. Čang rĭm čô gơmơi thâo pơkra kơ ană bă gơmơi hăng gai. Tui jơlan tơlơi pơhiăp anŭn lĕ, tơdah kơ gơmơi lăng kơ ană bă gơmơi ƀu hiam klă, gơmơi ƀu thâo pơkra, ƀu thâo pơhrăm ôh. Ơ Khua Yang, ƀu phara ôh, ană anŭn jing ană gem prai. Ơ Ama, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Hrơi anai kơ gơmơi hrăm jơlan tơlơi pơhiăp Ih. Čang kơ gơmơi khŏm pơkra, khŏm čem rong. Laih anŭn čang kơ gơñu čă tui tơlơi juăt Khua Yang. Ơ Ama, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Čang Ama Ih djru gơmơi. Pha brơi gơmơi hmâo tơlơi đaŏ prŏng, hluh, thâo. Ơ Khua Yang, čang rĭm čô gơmơi dưi pơtô pơhrăm ƀing ană bă gơmơi hăng tơlơi đaŏ. Čang thâo gưt Ih, huĭ pŭ Ih, laih anŭn huĭ pŭ amĭ ama mơ̆n. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru kơ rĭm čô gơmơi. Čang rĭm čô gơmơi thâo atăt, thâo ba jơlan kơ ană bă. Hlăk dŏ čơđai, čang ñu thâo krăn Ih. Hlăk ñu dŏ čơđai, čang thâo ƀuh Ih. Ơ Khua Yang, găn mơ̆ng tơlơi iâu laĭ gơmơi, găn mơ̆ng tơlơi hơdip gơmơi, găn mơ̆ng tơlơi pơtô gơmơi, anŭn ană bă gơmơi či rơbat yŏk tui hiam klă. Tơdah gơmơi hơdip ƀu hmâo tơlơi hmâo hiam ôh, dŏ khĕnh, dŏ đet, dŏ klĕ, dŏ hiăp sat kơ arăng, ngă ba brơi ană bă gơmơi yŏk tui, hla tui, anŭn jing pơrăm kơ gơmơi yơh. Ih djru kơ gơmơi đa, tui jơlan tơlơi pơhiăp Ih. Hlăk ñu dŏ čơđai, hlăk dŏ pĭt, hlăk mơdưh pĭt, hlăk rơbat rơ̆k jơlan. Čang rĭm čô gơmơi thâo atăt, thâo djru, thâo djru kơ ñu čang kơ thâo hluh tơlơi đaŏ, ơ Khua Yang ah. Mơ̆ng anai, djru kơ rĭm čô gơmơi. Hơdôm tơlơi gơmơi hmư̆, hơdôm tơlơi gơmơi hrăm, gơmơi jing amĭ jing ama, brơi gơmơi ngă tui bĕ mơ̆ng hrơi anai pơ anăp. Čang ană bă gơmơi hmâo tơlơi mơak, ơ Khua Yang. Bơni hơơč Ih mơguah anai. Hơdôm tơlơi kâo iâu laĭ mơguah anai kâo bơni hơơč Ih. Kơ rĭm čô gơmơi sa pran jua pơgop, gơmơi iâu laĭ bơni hơơč Ih hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ abih bang phung sang rai ƀing ta, ta tơgŭ dơ̆ng abih bang ta iâu laĭ tui hăng Khua Yang pơtô. Jơ̆ng iâu laĭ, rơkâo kơ ding kơna iâu laĭ čih. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo truh tơdơi adih nanao. Amen. Ta adoh Haleluya. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih lu lin mă, Ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Yua kơ Ih hmâo dŏ hrŏm rĭm čô gơmơi, mông mơnit gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ mơ̆ng anai, mông găl biă mă, hiam biă mă, pŭn mơyun kơ rĭm čô gơmơi Ama, hlak gơmơi dŏ hơdip ră anai, dŏ hmâo pran, dŏ hmâo hiam drơi jăn, gơmơi rơbat nao anih rơgoh hiam anai, adoh bơni Ih, hmư̆ asăp Ih Ama. Rơkâo Ih mơ̆n, djru kơ rĭm čô gơmơi, čơdơ̆ng gơmơi biă ră anai, rơkâo tuh mơyun hiam abih bang, čơdơ̆ng mơ̆ng ding kơna Ih, thŏn kiăng, ƀing ană bă Ih Ama. Kiăng rĭm hrơi mơ̆n mă tơlơi khăp pap Ih lu hloh. Ăt boh hiăp tă tăn rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi ngă tui rơkơi mơ̆n. Mông anai kâo pơyơr abih bang, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen.